сир информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Саха сиригэр өрүс мууһа 10 күнүнэн эрдэ хамсыа. Томполууһун Хаандыгатыгар сүүстэн тахса ыал республикатааҕы хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан саҥа квартира күлүүһүн тутуохтара. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит Үлэ киһитэ бириэмийэҕэ 315 киһиттэн талыллан, биэһэн төһүү үлэһит ылыаҕа. Республика болуоссатыгар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сылын көрсө бүтүн Арассыйатааҕы аахсыйа саҕаланна. Михаил Булгаков саамай биллэр айымньыта «Маастар уонна Маргарита» сахалыы тылынан режиссер Сергей Потапов туруорутугар Саха театрын сыанатыгар аан маҥнайгытын сүрэхтэнэр. Саха сиригэр өрүс мууһа 10 күннэн эрдэ хамсыа бу туһунан Иркутскайдааҕы ыксаллаах быһыы-майгы сулууспата иһитиннэрдэ. Ол курдук Өлүөнэ өрүс мууһа Киренскай оройуонугар хамсаата, Уус Кут оройуонугар суукка иһигэр муус 75 километр барда. Саха сирин границатыгар тиийэрэ 530 километр хаалла. Уу таһыма миэстэтигэр нуорматтан кыра. Муус хамсааһынын аҕыс стационарнай уонна биир быстах кэмҥэ үлэлиир гидрологическай пост көмөтүнэн кэтииллэр, маны тэҥэ пилота суох көтөр ааллары туһаналлар. Билигин муус харара сууһуур сирдэригэр тоҕо тэптэрэр үлэлэри ыыталлар. Быйыл Саха сиригэр өрүстэр болдьоҕун иннинэ эрдэ эстэр, муус устар 29 күнүттэн республика бары территориятыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буолуу эрэсиимэ биллэриллиэ. Бу күннэргэ эргиэн хас да оройуонугар температура нуорматтан тахса сылыйыа, бу Приморскай крайтан кэлэр сылаас салгынтан тултуктаах. Манна хаар эмискэ ууллан, Учур, Майа, Аллаах, Амма өрүстэригэр муус эрдэ ууллара сабаҕаланар. Маны тэҥэ муус устар хүрбэҕэс күнүттэн ыам ыйын төрдүс күнүгэр Майа, Амма өрүс сорох учаастактарыгар Муус хамсыыра күүтүллэр. Киин куоракка Ил Түмэн 12 пленарнай мунньаҕа ыытыллар. Сессия бастакы күнүгэр дьокутааттар 16 боппуруоһу көрдүлэр. Парламентарийга киһи уонна оҕо быраабын боломуочуйалаахтарын, Счетная палата, Конституционнай суут председателлэрин докладтарын иһиттилэр. Бастакы ааҕыыга мобилизованнайдар уонна байыастар транспорт 2024 сыллааҕы нулугуттан босхолонууларын сокуонун ылынылар. Маны тэҥэ хомунаалынай сулууспа субсидиятын улаатыытын аччатыы боппуруоһун дьүүллэстилэр. Дьыаланы биһи хамсатыахпыт уонна государственнай бюджеппытыгар ноҕуруускабытын аччатыахпыт диэн. Ону таһынан оттон бу бүгүн норуот депутаттара итини бырабыыталыстыба чааһыгар быйылгы сылбытыгар балачча ыарахан ситуация үөскээбитин бэлиэтииллэр. Элбэх иэс үөскээбитин, ону кыайан төлөһүү боппуруостарыгар Онуота правительство председателя Бычков Кирилл Евгеньевич бу күн аайы хонтуруолбар тутан олоробут. Биһиги мин эрэ буолбатах Минфин Ил Дархан бэйэтэ бэйэтинэн диэн онон бу бүгүҥҥү биһиги 2025 сүүрбэ оттук дьылыгар сөптөөх бэлэми ыытыахпыт диэн оттон бүгүн биһиэхэ тириэртилэр. Томпо улууһун Хаандыгатыгар сүүстэн тахса ыал республикатааҕы хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан саҥа кыбартыыра күлүһүн тутуохтара. Балаҕан ыйыгар 90 кыбартыыралаах уонна 54 кыбартыыралаах дьиэлэр киириэхтэрэ. Бу 2019-25 сылларга «Жилье и городская среда» национальнай бырайыак тутуллан киирэр бүтэһик дьиэлэр буолаллар. Билигин тутууга алтыонтан тахса тутааччы дьиэ ис моһуонун оҥорор, сэргэ сыбаарка электрика үлэтэ барар. Бүгүҥҥү күн туругунан дьиэлэр биэһэн бырыһыаннара бэлэм. 4 апреля аҕалаатыбыт стройкабытын. Билигин былаана кладочнай үлэлэр бара тураллар. Төрдүс бэһис этээс перегородка уура сылдьаллар. Так, уонна туохта электриктарбыт кэллилэр. Электромонтажные работы бу бастакы этээспитин аҕалаатыбыт. Так, сварочные работы Бастакы этээстэн эмиэ хаҕалаатыбыт. Узел вода оҥоһулла турар. Цокольный этаж делаем. Канализационные трубы. Аммаҕа үс этээстээх саҥа таас поликлиника тутуута Доруобуйа национальный проект иитинэн барар. Эбийиэги Основа тутуу хампаанньатын биригээдэтэ ылсан ыытар. Саҥа поликлиника күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах буолуоҕа. Итиэннэ аныгы медицина оборудованиетынан хааччыллыа. Билигин саҥа тутуу көҥдөйө бүтэн турар, үлэһиттэр тас истиэнэлэрин анал сылытар матырыйаалынан бүрүйэ сылдьаллар, ону тэҥэ ис өттүгэр кабинеттары оҥороллор. Сайын кэмҥэ эбийиэк тас өттүн бүүс-бүтүннүү бүтэрэн, аны күһүн ис барааныгар киириэхтэрэ. Былаан быһыытынан саҥа эбийиэк ахсынньы ыйга үлэҕэ киириэхтээх. Материаллара полностью кэллилэр. Бу эрдэ уже Олунньуга уонна кулун тутарга аҕалбыттара. Билигин үлэлэрэ тохтообокко барыахтаах. Оннуттан графигынан сроктары баттаан иһэллэр. Ону таһынан билигин медицинскэй оборудованиены уонна инвентары подрядчиги кытта ааспыт күннэргэ кэстээ дьылпыт. Оннуттан уопсай сөбүлэҥ түһэрсэн билигин улахан кыамталаах оборудованиеларга заводтарга оҥоһулла тураллар. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит үлэ киһитэ бириэмийэҕэ 315 киһиттэн талыллан, биэһэн төһүү үлэһит ылыаҕа. Араас салааҕа таһаарыылаахтык үлэлиир дьону коллегам Екатерина Аммосова көрсөн кэпсэттэ. Терапевт быраас Галина Тихонова лоп курдук биэн-икки сыл устата эмтиир-томтуур, ол былаһын тухары ээл-дээл сыһыаннаһар хал буолар санаа саараама охсуллубат. Саха судаарыстыбаннай университетыттан кынаттаныаҕыттан Гиппократ андаҕарын хаһан да кэспэт, үрүҥ халаатын кэтэн иһиллиирин иилинэн сарсыардаттан палааталары кэрийэр. 67 сыллаахха моя оскуолатын бүтэрэн бараммын быһаарыммытым. Потому что мин дьоннорум наһаа үлэһит дьоннор этилэр. Уонна бэйэм буоллаҕына химия уонна биология үөрэхтэн сөбүлүүр этим. Ол иһин буоллаҕына миэхэ быраас үлэтэ баар буолбутун хайда эрэ бэйэм ис сүрэхпиттэн билэн тураммын онно киирбитим. Этэллэр ээ, эмчит үрдүк айыылартан ананар. Тоҕо диэтэр киһи дьылҕата, киһи олоҕо кини төһө билиилээҕиттэн, кыамньытыттан тутулуктанар. Галина Тихонова пульмонология салаатыгар сэбиэдиссэйдиир кэмигэр сылга тыһыынчанан киһини көрөрө. Онтон үйэ аҥаарын устата төһөлөөх киһини өрүһүйбүтүн, атаҕар туруорбутун ааҕан сиппэккин. Эмчит киэҥ көҕүстээх буолуохтаах. Уонна стрессоустойчивай нууччалыы эттэххэ. Араас түгэннэр баар буолааччылар, онно бэйэҕин кыыһырбыккын лоп биллэрии уохтааххын, онно кинини кытта үчүгэйдик өйдөһөн кэпсэттэххинэ хайа баҕарар ыарыһах кэнники хайдах эрэ күүс киирэр курдук бэйэтигэр эмиэ оннук баар буолар. Сюжеппыт иккис геройа эмиэ эрчимнээхтик кэлэн-баран үлэттэн дьоллонор киһи. Кини тэрилтэтэ анал тосхолунан куортамнанар дьиэни тутан эргиччи тип-тигинэс, Таас тутуу сэтинньи ыйга силигэ ситтэҕинэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кэргэттэрэ, оҕолоро олоруохтара. 13 этээстээх дьиэ, 104 биир квартиралаах уонна мебеллээх буолар. Благоустроеннай бөҕө буоллаҕа дии. Газ, газ баар. Тутуу укулаата уурулуоҕуттан Анна Попова хараҕын далыгар буолан эркиннэри ыпсаран-хопсорон өрө кыстыыларын, бетону мэһийэллэрин, түннүгү, ааны олордоллорун, ситимнэри тардалларын олорчу хонтуруоллуур, ардыгар көтүттэрэн туран бырайыакка ирдэнэрин толотторон баран тэйэр. Ийэм миэнэ 92 саастаах дии, оны куруук ыйытар миигиттэн. Эн ити стройка тугунаҕыный диир. Аны була мин этэбин, хирурга суох операция буолбаппат да. Ол курдук биһи арматуратын барытын бэрэбиэркэлиибит, защитный слойун иин барытын көрөбүт. Биһи көҥүллээтэхпитинэ биирдэ бетон тут куталлар диибин. Уопуттаах инженер ыйан-кэрдэн түөрдэн сыл усталаах туоратыгар республика араас муннугар үгүс дьиэ-уот сандаарыйда. Итинник бүгүҥҥү геройдарбыт киһи тарбахха баттыыр килбиэннээх үлэһиттэрэ буолан бириэмийэҕэ түһэриллибиттэр. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Авксентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей остолобуойа тыа сирин оскуолаларыгар бастыҥынан ааттанна. Мария Иванова сэбиэдиссэйдээх остолобуой үлэтин күнэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Түөрт сүүстэн тахса оҕону аһатар үлэһиттэрдиин Жанна Бурмистрова көрүстэ. Бүгүн буотарах иһэллэр оҕолор. Бу начальнайдарбытын хайыы сылдьабыт, бэлэмнии сылдьабыт. Начальнай кылаастарбытыгар барытын тардан кээһэбит. Повардар биэс аҥаар чааска кэлэбит. Астаан билэм, аҕыс чааска интернеттэрбитин аһатан киирэн барабыт. Бу халамаат Оҕолор буотараҕы халамаат иһиллэрин сөбүлүүллэр. Добавка иһин көрдүүр оҕолор бааллар. Бүгүн Тааттатааҕы лицейгэ сэрэдэ, ол аата үөрэх кыһатыгар Саха күнэ. Сайбаччы таҥныбыт оҕолор чуораан тыаһын кытта бытарыһан киирэн, буруолуу сылдьар миин, саламаат үрдүгэр түһэллэр. Алтыс кылаас уолаттара көрүөх бэтэрээ өртүгэр бэрт минньигэстик ис миинин бурдурҕаччы иһэн кэбистилэр. Мин хаҕаһын сөбүлүүбүн, иһэбин, дьиэбитигэр сиибит, хайыыбыт. Остолобуйбутугар хаамышы сотон хахылыы саламаат, онно махарон эттааҕым. Саха аһын астыыр уратыларын өрө тутан үлэһиттэр тыа сирин оскуолаларын остолобуойдарын күрэҕэр дьүүллүүр сүбэни соһута үөрдэ кыттыбыттар. Оскуола тэрийэр куйуур күрэҕин соботун 10 чаас устата хатаран, суураллар мин бороһуогун оҥорбуттар. Уонна Мундунан биһиги буллаҕына туох оҥордубут? Запеканка. Биһиэхэ бу ытык көрбүтэн элбэх туох баар дьэ. Отон үүнэр, моонньоҕон үүнэр, индиэби курдук дьэ. Ону биһи отонуну ыламмыт эмиэ хатараммыт пастила оҥордубут. Уонна онтугабытынан киирэммит дэлби сөхтөрдүбүт. Саҥа дьиэҕэ киирээт бу үрдүк ситиһиинэн кынаттаммыт асчыттар хас эмэ сыллаах баҕа санаалара туолан, маннык киэҥ астыыр тэрилинэн толору уораҕайга үлэлииллэриттэн кэмэ суох үөрэллэр. Асчыттар түөрт сүүстэн лаппа тахса оҕону кылаастарынан арааран, күҥҥэ түөттэ аһаталлар. Быйылгы бюро дьылыгар хаҥа киллэриибиттэн карта киллэрдибит, школьная карта. Уонна именно право выбора баар буоларга хайыыбыт первый, второй генер уонна туохпутун мииммитин икки холобур миин тэҥҥэ буһарыллар гына ас тоҕуллуута баар холобур оҕо иһирэр ол иһин ону хайааммыт онно оскуола буфетын үлэлэтэр сылтан бу карталары киллэрэн эрэбит. Бастыҥ астаах оскуола остолобуойун асчыттара аны күһүн өссө үрдүк таһымҥа Сахабыт сирин ааттата айанныахтара. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха сирин сибээһин үтүөлээх үлэһитэ Николай Николаев тоҕуһуон сааһын туолла. Кинини өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн правительство уонна сибээс үлэһиттэрэ эҕэрдэлээтилэр. Николай Васильевич телекоммуникация сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибит киһи буолар. Алтон сыллартан радификация инженериттэн саҕалаан Сахателеком бастакы предприятиетын салайааччытынан үлэлээбитэ. Республика тэйиччи сытар муннуктарыгар сибээс киириитин антыана туруутуттан сыыппара сибээһэ олохтонуор диэри үлүскэн үлэни ыыппыт киһиннэн буолар. Экран Москва дэн приемнай кыра антенналаах полтора метрдээх диаметрдаах кыра антенналаах. Онон бары оройуоннай хентардар бэйэлэрэ хабарылар Биһи буоллаара 69 сыллаахха радио комитеты биэрэр биэрэр студияны биэрэбит хаҕана онно РТПЦ диэн тэрийбиппит. Олор телевизионщики. Республика болуоссатыгар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сылын көрсө бүтүн Арассыйатааҕы аахсыйа саҕаланна. Ол курдук Кыайыы волонтердара хамсааһын чилиэттэрэ куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар Георгиевскай лиэнтэлэри түҥэтэллэр. Маннык аахсыйаны нэһилиэнньэ өрө көтөҕүллээхтик көрүстэ. Волонтердар аахсыйа итинэн 4 тыһыынча Кыайыы символын түҥэтэр былааннаахтар. Дьокуускай куоракка бу акция биэс сиринэн ыытыллар. Ол курдук Кыайыы болуоссата, Республика болуоссата, Орджоникидзе болуоссата, Доҕордоһуу болуоссата уонна Комсомол болуоссата. Бу болуоссаттарга биһиги волонтердарбыт, ол эбэтэр Бүөхүнчэкэ кэриҥэ волонтер, хас биирдии биһи куораппыт олохтооҕор уонна ыалдьыттарыгар бу Кыайыы бэлиэтин, Георгиевскай лентаны уонна ону кытары информационнай листовканы түҥэтиэхтэрэ. Ол информационнай листовкаҕа бу Георгиевская лента историята, кинини хайдах сөпкө кэтиэхтээххин, хайдах сөпкө туттуохтааххын ол историята эмиэ сурулла сылдьар. Улуу Кыайыы 10 сылын көрсө Чурапчы нэһилиэгин ис көстүүтүн тупсарыы үлэтэ бу күннэргэ күүскэ барар. Ол курдук нэһилиэнньэ килбэйэр киинигэр турар Кыайыы скверигэр плитка тэлгээһинэ, буойуттар ааттарын саҥардан суруйуу, онтон уулуссаларга баннердары, былаахтары иилии курдук үлэлэр Кыайыы күнүн көрсө ыытыллаллар. Маны тэҥэ тыһыынча оҕо кыттыылаах Чурапчы нэһилиэгин оскуолаларын хора Кыайыы парадыгар строевой хаамыы тэрилтэлэринэн бэлэмнииллэр. Онтон хас биирдии нэһилиэк улуустааҕы Албан аат түмэлигэр Аҕа дойду сэриитин историятыгар бэйэлэрин нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ киллэрбит кылааттарын, хорсун буойуттарын туһунан стендэлэри киллэрэн графика быһыытынан туруораллар. Ону таһынан 80 киһилээх Кыайыы 80 сылын көрсө Кыайыы вальса буолуохтаах. Ол эмиэ нэһилиэктэринэн бэлэмэ бара турар. Ону таһынан 80 ыччат Чаачыгыйтан, дьэ көһөрүллүү пааматынньыгыттан 80 километры сүүрэн кэлэннэр Кыайыы знамятын таһаарыы сиэригэр-туомугар кэлэн кыттыахтара. Итиннэ барыта бэлэмнэнии үлэлэрэ бара тураллар. Байыаннай дьайыы туһунан Алдан диэн толору кээмэйдээх бастакы уус-уран киинэни Москубаҕа анал көрдөрүүгэ билиһиннэрдилэр. Дьиҥнээх буолбут түгэннэргэ олоҕуран уһуллубут киинэ ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн киэҥ экраҥҥа тахсыаҕа. Киинэ сүрүн дьоруойун прототиба хорсун быһыы уордьан кавалера, байыаннай быраас, Саха сирин IT-урбаанньыта Николай Потапов буолар. Киинэ прокатыттан киирбит үп сорҕото байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүргэ уонна патриоттуу тыыҥҥа иитэр киинэ проектарын сайыннарыыга бэриллиэҕэ. Олох итэҕэбэппин кырдьык тахсаары бу, бу тахсаары турартан кэтэспитим ыраатта үчүгэйдик ааһыахтаах былааннаабыппытын курдук. Мин баҕа санаам диэн хас биирдии бэйэбин бу дойдуга олоробун российское государство ячейката чилиэнэ гражданина буоларым быһыытынан хайаан даҕаны кэлэн көрүөхтээх диэн бу кинини. Быйыл Сунтаарга Сергей Сибиирэп Кыыл Уолун төрөөбүтэ 125 сылыгар улахан ыһыах ыһыллыаҕа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии быһыытынан ыһыахтыыр түһүлгэҕэ өрүмүөн үлэлэрэ саҕаланнылар. Ыһыах ыһыллар түһүлгэтигэр күн өрөбүлэ суох уһанар тыас-уус тохтообот. Манна тимир каркааһынан оҥоһуллуохтаах 2000 миэстэҕэ трибуна тутуутун саҕалаатылар. Каркас үлэтигэр сварщик, сэттэ сварщиктарын үлэлиир. Онтон үлэ хаамыытынан көрөн эрбиллиэҕэ. Үлэни бэс ыйын уон биэһигэр дылы барыта бүтүөхтээх. Ураты моһуоннаах арт-эбийиэги Уран дизайн студия тутан таһаарыаҕа. Кинилэр бэйэлэрин бырайыактарынан маннык тупсаҕай тутууну Аммаҕа туруорбуттара. Улуус дьоно-сэргэтэ уонна улуус тэрилтэлэрэ холо буоллар даҕаны киирэннэр эмэ художник үлэлэрин ыыталлар. Холобур буола республика күннүгэр эмиэ биһиги бу паркабытыгар улахан художник ыытыахтаахпыт. Сунтаар ыһыаҕа аатырбыт хорчуоппатынан биллэр, оттон маныаха бу ас-үөл түһүлгэтигэр эмиэ ураты көстүүлээх 12 саҥа эбийиэк тутуллуоҕа, оттон дьэ тутууну олохтоох тутааччылар дьэндэтэн таһаарыахтара. Маныаха билигин тутуу матырыйаала барыта кэлэн турар. Сайыны уруйдуур алгыһы иҥэринэр сүдү киһи аатын үйэтитэр тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ бу курдук кэмигэр саҕаланна. Былаан быһыытынан салгыы урукку тутуулары саҥардыахтара, уу ситимэ тардыллан толору хааччыллыыны киллэриэхтэрэ. Маннык баараҕай үлэ республика өйөбүлүнэн барар. Быйыл трибуна уонна отчуоппа таһынан өссө элбэх үлэ барыахтаах. Ол курдук благоустроенный туалеттар оҥоһуллуохтаахтар. Ону таһынан нэһилиэктэр түһүлгэлэрэ оҥоһуллуохтаахтар. Ол курдук Балта нэһилиэк аллея өттүнэн ураһа быһыылаах тутуулар тутуллуохтаахтар. Аар тайҕа ырыаһыта Сергей Сибиэрэп алгыһынан саҥа тутуулар дьэндэйэ турдуннар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Габышеватын Скибер галереятыгар аһаҕас халаанныгар «Рожденный весной вернисаж» арылынна. Быыстапкаҕа турбухарскалар Саха сирин баай айылҕатын көрдөрөллөр. Манна таҥара кийиититтэн саҕалаан Рекес, Харкевич, Эдельвейсигар тиийэ сибэккилэри көрүөххэ сөп. Бу хаартыскалары учуонайдар чинчийэ кэмигэр бэйэлэрэ түһэрбиттэр. Вернисаж быыстапканы Национальнай художественнай түмэл, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын кытары бииргэ үлэлэһэн оҥорбут бырайыактара буолар. Быыстапка ыам ыйын 31 күнүгэр диэри туруо. Ньургуһун прострел ускалистный диэн ааттаах. Бары биһи билэр үүнээйибит. Буоллаана бии саамай таптыыр, сахалар саамай таптыыр үүнээйибит. Тотах икки саас эрдэ хаар улаатын кыта тахсар. Ол иһин бу наһаа үчүгэй бэти көрдөххүнэ араҕас дьүһүн уонна фиолетовай дьүһүнү кыта дьүөрэлэһэр. Ол иһин хаддара наһаа художественный баай бэйэтэ дьүһүннээх. 2012 сыл быһылаах этэ. Бу Хаҥалас улууһугар түһэрбитим. Төхтүр диэн нэһилиэккэ. Горнай улууһугар бүгүн Олоҥхо эйгэтигэр умсугуйан оскуолаҕа киирэннээҕи саастаах оҕолор Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс Дьэрибиэлдьин Бэргэн олоҥхотун тыыннаатылар. Оскуола оҕолоро көрөөччүлэрдээх тэрээһин бэрт сэргэхтик ыытылынна. Сиһилии Россияна Сивцева сюжетыгар көрүҥ. Олоҥхо дьиэтигэр бүгүн Олоҥхо кэскилэ уһуйаан Эркээйи кыһата иитиллээччилэрин толорууларыгар биир дойдулаахпыт биллиилээх олоҥхоһут Семен Григорьевич Алексеев Островыс Дьэбириэлдьин Бэргэн олоҥхотун уонна муусука барыбытыгар бырайыак чэрчитинэн улуустааҕы сиэрдээх майгыны иитии-көрүү түһүлгэтэ ыытылынна. Тэрээһин Устарабыс 125 сылыгар уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананар. Норуот ырыата, чабырҕах, сахалыы инструменнарга оонньоон иһитиннэрдилэр. Маннык Биһиги уһуйааммыт оҕолору кыра эрдэхтэриттэн сахалыы тылынан ыраастык саҥарарга, саха буолалларынан киэн туттарга, дьиҥнээх патриоттары иитэн таһаарарга олук уурабыт. Олоҥхону Кэскил фольклорнай ансамбл оҕолоро толордулар, онтон кыра саастаах иитиллээччилэр олоҥхо ис хоһоонунан муода көрдөрдүлэр. Бу айымньы саха култууратын уонна литературатын биир сүрүн чааһа буоларын өйдөөн туран, оҕолор кыһамньылаахтык, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан олус итэҕэтиилээхтик оонньоотулар. Семен Григорьевич Алексеев уустарыбыт Деврельген баһаатырды. Бу дойдуну үһээ дойдуттан үнсэр суутунар танарата буолбут үүт таас үттэллээх Үрүн айыытын бу дойдуну киһи сүөһүтэ саха ууга аймагылыах улуус наньык таньык дойдута баар үтээ диэн убайдыы быастыы дьону үһээ дойдуттан атааран түһэрдэгэ. Ону тэҥэ Олоҥхо кэскилэ сахалыы тыыннаах уһуйаан буоларын көрдөрөр бэйэ оҥоруу оонньуурдардаах быыстапка тэрилиннэ. Манна уопсайа биоһунча оҥоһук кэлэн турар. Барытын иитээччилэр бэйэлэрэ айан, төрөппүттэри кытары үлэлэһэн оҥорон таһаарбыт оонньуулара буолаллар. Олоҥхо уһуйаана буолар быһыытынан, оттон биһиги олоҥхону күүскэ өрө тутан үлэлиибит. Оҕолор бу куклалары көрөн олус интириэһиргииллэр. Олоҥхону үөрэтэргэ куукула нөҥүө түргэнник тиийимтиэ. Бу оонньууларбытын биһиги араас дьарыктаныыларга уонна оттон туохтарга аралдьытыыларга ыытабыт сөп оонньотобут. Ото бу аралдьытыыларбыт була хас пятница аайы буолар. Ону ол оонньууларбытын буоллаана эт-хаан өттүнэн сайдыыга остуол эрэ оонньуулара буолбакка. Оҕолорбут олоҥхо дойдутугар умсугуйан, сахабыт тылын култууратын, баайын, кэрэтин көрдөрдүлэр. Кэлэр көлүөнэҕэ олоҥхобут кэрэ эйгэтин билиһиннэрэр уонна үйэлэргэ аатырарыгар тирэх буолар. Россия Сивцева, Михаил Мордовской Михута, Горнай. Михаил Булгаков саамай биллэр айымньыта «Маастар» уонна «Маргарита» сахалыы тылынан режиссер Сергей Потапов туруоруутугар Саха тыйаатырын сыанатыгар аан маҥнайгытын сүрэхтэнэр. Муус устар сүүрбэ түөрт сүүрбэ алта күнүгэр драмаҕа көрөөччү Хара дьай хоруола Воланд арылдьыттарын кытта Дьокуускайга кэлбит мистикалаах түбэлтэтин туоһута буолуохтара. Репетицияҕа биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта, салгыы Нюргиана Егорова кэпсиир. Били киһи дьявол диэтэхтэринэ зло дьявол диэхтэринэ атын бааты представить батта прям я дьявол диэ курдук да олох маннык онньуохтаахпын мин биллэн турар бастаан оннук кырдьыбытым сыанаҕа онтон режиссер Сергей Станиславович еще баадык туох диэн баһаарбыта баар ол дьявол эйигин кытта тэҥҥэ биир автобуска айаннаан эрэрэ буолуо кини онно бэйэтин көрдөрбөт дии дьяволбун диэн простой киһи эрээри ханнык баар киһи дьявол буолуон сөп дьявол среди общества Саха театрыгар бэһис дьылын көрсөр эдэр артыыс Василий Белолюбскай хараҥа тыыннаах хара дьай хоруолун оонньуоҕа. Ол эрэн оруоллары үллэриигэ Воланд маҥнай Айаал Амосовка тиксибитэ. Репетиция саҕаланыыта Воланды уонна маастары режиссер атастаһыннаран кэбиспитэ. Мин санаабар бу маастар буола сылдьарым миэхэ үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ бэйэм состояниебар буоллаҕа дии. Билиҥҥи состояниебар миэхэ маастар чугас. Оттон Воланды эмиэ үлэлээтэҕим дии, ким токуйдаатаҕым дии ол иһин. Артыыс диэн туох ирдэнэрин толоруохтаах киһи буоллаҕа. Ону ону итэҕэтэр гына көрөөччүгэ тиэрдиэхтээх. Москва буолбакка бу биһи куораппытыгар Дьокуускайга буола турар быһылаан диэбиккэ дылы тоҕо бу манна Воланд бу хара дьай тоҕо манна кэлэ Дьокуускайга диэн он эмэ кини бile оправдывайдаан бэйэтин буочарынан бэйэтэ көрөрүнэн туруор сылдьар. Киһитин ырҕатар айымньыта. Киһи ылла даҕаны аахта даҕаны тута өйдөөбөт. Оннооҕор биһиттэн ырҕатар курдукпут. Онтон илдьиритиэххэ наада. Режиссер көмөлөһөөччүтэ Анна Мосова инсценировкаҕа баҕа өттүнэн ылсан бу спектакль сыанаҕа тахсан эрэр. Төһө да тиэкиһэ элбэх буоллар, тылбаасчыт айымньы сүрүн өттүн хаалларда. Көннөрү били маннык айымньыны тылбаастыыр курдук, били бытовой айымньыны тылбаастыыр курдук буолбатах ыарахан. Төһө кыалларынан киһиэхэ өйдөнөр гына тылбаастыы сатаатыбыт. Холобура, били Наһаа аһары сахатытар эмиэ хоҕус, ыарахан хоҕус. Режиссер Булгаковка алтыс үлэтэ «Маастар уонна Маргарита» испиктээги Санкт-Петербург Балтийский дом театра үлэһэр. Ол эрэн режиссер айымньыны бастакынан бэйэтин театрыгар туруорда. Роман улахан буолла диэди. Там аахтахха уон аҕыс чаас ааҕаан диэби курдук. Ону биһи ол уон аҕыс чааһы икки аҥаар чааска киллэрэргэ ыарахан оҕус, ыарахан оҕус. Онон мин санаабар аахпыт дьоннорго романы билэр дьоҥҥо көрөллөрүгэр интириэһинэй буолуо. Бэйэтин синоката эмиэ бэйэтэ туспа айымньы курдук буолан таҕыста. Бу инсценировка оҥоролорон уже артыыстарын испэр төбөбөр толкуйдуу олоробун. Уонна бу сыана хайдах хамсыырын иин барытын маннык төбөбөр хайыы олорбутум. Көрө олорбутум диэххэ сөп. Инньэ гынан ол эмиэ көмөлөстө дии саныыбын. Михаил Булгаков өлбөт сүппэт кылаассыката бүгүҥҥэттэн үс күн устата Саха театрын сыанатыгар сүрэхтэнэр. Гена Егорова, Иван Циркумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Киэһэҥи берин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.